Den 28 September war Vernissage am LG ënnert dem Thema Working for a healthy environment ënnert dem Motto Youth against waste, organiséiert vun der lëtzebuergescher Unioun Soroptimist International. Mir weisen Iech, wee genau si sinn a wat genau si maachen. Soroptimist International, dat ass e Verband vu Service-Cluben, déi et op der ganzer Welt gëtt. An d'Unioun Lëtzebuerg, dat sinn, ass den Dachverband fir déi 10 Lëtzebuerger Clibb, déi mer hunn. Also mir sinn zu 320 a Lëtzebuerg. Ech mengen, et sënn iwwer 70.000, wann ech mech net ieren, an der ganzer Welt. Mee do wëll ech mech elo net aventuriéieren. Mee et gëtt an 117 Länner ganz, ganz vill Clibb. wou d'Fraen sech eben, beruffstäteg Fraen sech asetze fir d'Lous vun de Fraen an de Kanner op der ganzer Welt am politeschen, am sozialen, am gesondheetleche Beräich ze verbesseren, am edukative Beräich natierlech och. Den Numm ass Sorores Optimae an dat bedeit Schwestern nur für das Beste. Eise Logo, dat ass déi Fra, déi d'Hänn an d'Lut hält, deen ass och duerch ee Concours, du an deen an Amerika gemaach ginn ass, erausgesicht ginn. De Sujet vun 2013 bis 15 war Youth against Waste. An ech hunn deen Thema direkt opgegraff, well dat ass eppes, wat mär selwer och um Häerz läit. Dat war e Projet, deen ass virukomm vu Genève. Genève, do ass eis Dachorganisatioun vun de Soroptimistinnen. An déi hu ginn all zwee Joer e Motto eraus. An de Motto ass eeben drëms gaangen, an eiser Gesellschaft gëtt vill ze vill verschwent an dofir sollte mer d'Jugendlecher motivéieren, fir manner ze verschwenden. A mir sinn dunn op d'Idee komm, Dat kéint een ënner anerem och mat engem Fotosconcours man an d'Resultater vun deem Fotosconcours ass dann haut an dëser Ausstellung. D'Schüler sollte spontan ausdrécken, wat hinnen zum Thema agefall ass, wat se dobäi empfannen. An do sinn effektiv déi ënnerschiddlechst Saachen erauskomm. Un deem Projet konnt deelhuelen all jonke Mënsch ënner 18 a mir sinn un d'Schoulen erugaange fir déi ze rekrutéieren. Et huet natierlech vun den Direktiounen a vun de Proffen ofgehaangen. Bon, mir hunn eis natierlech engersäits op dat Künstlerescht, op dat Künstlerescht hu mer opgepasst. Dat hu mer haaptsächlech gemaach, well d'Madame Sabatini ass jo eng ganz wichteg Lëtzebuerger Künstlerin an si hat méi de Bléck dorobber. Mee déi aner Fro war awer och, Schwätzt et eis un? Ass et originell? Ass et, souwäit mir dat als Laie konnte gesinn, technesch gutt gemaach? An dofir hate mer de Fotosclub vun Esch, deen eis dobäi beroden huet. Sënn an Zweck vum Projet ass, fir op d'Problematik vum Ewech Geheien, onnëtz Saachen ewechgeheien, fir op déi Problematik opmierksam ze maachen a fir iwwert de Biais ebe vu Schoulen an domat de Fotoen d'Saach méi breet ze trieden, dass all Mënsch sech däers bewosst ass, wéi vill dass ewechgehäit gëtt.